Kan radyo DCGB dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hoo-ha! Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, bang, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, bang, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, bang, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Ecstasy, extano, ecstasy. Maray na aga sa Indo sa muya po nga nag-arantabay man sa tingog kan banwaan. Sana po yaw man kamo dyan iguaman kitang mga suki man. Maski bako kitang dakol, bako kitang box popoli box DA. Sana po yaon man kamo dyan. Dabi ha, sige daw paramdam daw kamo, iguaman lamang tabi ning Tagalgasping nag-antabay. Mga taga-Albay District, Budadaraga. Pati na po sa man iba-iba man na parte ka na probinsya ning Albay. Minapaabot kami ng pagrespetar sa lambang miyembro kan pamilya kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang nato kan ka aldawon. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagsiselebrar mo niyan. Special mention niya to sa tuyang amigo, barkada, buda sa iyang first and the only lady. Happy birthday kay former Ginubatan Mayor Christopher Tope Flores. Buda sa iyang mahal na esposa, Ma'am Tina Flores. Happy birthday po sa Indo. Hali sa bilog na hierarchy po kan PBN Broadcasting Network Incorporated, radio station DCGB AM. Maray na aga Papa Jer Bailon. Ansa kuyang amigo man dyan sa Daraga. Salamat po, igo kitang nag-antabay ha. Buda dyan sa familia Olaviaga. Sa Upper Binogsakan, kan Ginubatan, marhay na aga tabi sa Indo. Sana po, digdi sa sentro kan Legazpi ha, yara umumpuka mo. Kumusta man tabi ha? Yan sa Lapu-Lapu, sa Rizal, Kabaangan, Rawis, Bitano, Rinelisan, PNR site. Sa mga saud tabi, marhay na aldaw, saud kan Daraga, Legazpi, Albay District. Anso kuyang numero di telepono sa mga Globe subscribers, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Sa Smart, 0961-759-0888. 0961-759-0888. Pwede man sa messenger account ko tabi, hanapon lang nindo Pio Fernandez sa Facebook, siring man. Diyan sa Premier Distrito, so nag-arantabay man po sa tabako, lalong-lalo na sa paagikan sa muyang broadcast sa FM station dyan, sa muyang sister station sa FM band 106.9 WGB FM. Good morning dyan sa gabos na taga-tabako asin Premier Distrito. Tingog kan banwaan po ini digdi sa DCGB Legazpi. Ecstasy. Maray na agad yan sa samuyang manager sa 106.9 WGB FM.
buda sa staff si Sir Dex Velez. Sundo kita 10:30 katuwang sa First District, kumpadreng Jomar. Second District, Padingal. Third District, kumparing Jimmy Nasalita. Sa Albay District, Daraga, Legazpi area, Legazpi Port, Tarabang-Tabang, Joshua Bino, si Angel, okay, si Ans Galero, buda si Luwens Barcena. Sa Samuyang Mobil, sa Manibela, Henry de Boy Mata. Maray na aga kay 633. Good morning, Padi. Sige, good morning man tabi. 633 yan. Pardon, sisay po ini si 633. Ano tabi? Sisay po ini na lipngan ko 633. Good morning tabi. Maray na aga kay kumpadreng Jun Pitero, silent listener lang daw kan DCGB dyan sa Lapu-Lapu. Maray na aga pa ding Jun. Mabuhay ka mo dyan, budan sa indong familia. Dyan man sa Barkadata si Sir Popoy Balmes kan JRB Calibration Center sa Lapu-Lapu. Sa Daraga, Barkadahon ta dyan, Sir Atu Lim, maray na aga sa Petron Tapgas Gasul. Masiraman, pangutuhan, pamanggihan, merendahang gabos pag ang pigagamit pagluto yun, Petron Gasul. Matagal nang kasabay-sabay kang Pilipinas sa kusina. Pigagamit na mga misis at mister ng tahanan sa pagluluto. Morning. Ay, Doc Philip, kumusta na? Doc Philip Roa, kumusta na po? Saro sa mga espesyalista. Matibay na doktor sa kamatayan sa talinga, dungo, alunan. Doc Philip Roa is the name. Matindi yan tabi. Madam Beth Costa, maray na aga sa Costa Enterprises, Legazpi. Si Madam Pilar Akende. Madam Merly Caceres, kumusta na? Yaong po ka mo sa bitano? Sa Control Technical sa AM Band, sa Muyang Broadcast sa radyo, sa Traditional Radio, June na Police in the House. Newsroom, News Manager Mardela, ang walang katapat. Pag-abot po sa sumada lokal, pati na po kan pag-abangkan mga istorya national, international. News Manager Mardela is the name. Maaasahan, talagang matindi tabi ano. Ang samuya pong News Manager Mardela, yan po no. Si Angel, si Tricia, si Richard, tarabang-tabang po yan sa production, sa IT, sa samuyang broadcast, sa internet through DZGB News Online, worldwide, netwide po yan, DZGB News Online sa Facebook, buda sa YouTube, DZGB Legazpi City, Philippines. Ako man po sa indong kairibaan, sa indong pong pangtimpla sa panguntuhan, ang soltero, Check, 1, 2. garantisado, Check, 1, 2, 1, 2. pero praktisado. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Nakasubago, nakiblit na naman kita kan sa tuyang mga barkada and maging kita witness na naman duman June. Igwa na naman ni privileged animal, privileged mammal na dapat daima traffic digdi sa satuya. May iniskorta na naman June na biyong nagwawangwang sa mga haggard daita sabot kung sisay ang bisitang iyan tabi sa sato na halangkaw na nasa tronos idominasyones, sigurado yan June bako ta dai pwedeng matraffic, dai pwedeng maulang sa dalagan kan traffic o dapat siyaan prioridad, siyaan igwaning seguridad, tabaad lastikuhon, lawi-lawihon, bumbahong granadahon, John biyo na naman napipagirilid sa mga kita na ordinaryong motoristas. Inda ko sa natabi John, can they not be
just a simple citizen as we are, kung halimbawa baga yan official man kan Philippine National Police, sabi da baga kay ito gagamiton taan pahayag kay ito ni Presidente Noynoy Aquino. Ako bilib man ako duman at one point kay Noynoy Aquino tabang kimal na Diyos. Ito bagang walang wang-wang. Ipamugtak ta halimbawa baga official yan. Sabi baga ni Noynoy, kita an boss, kita na ordinaryong tao. Okay, nasasabutan niya to, security concern, pero naman no, kung mga opisyal halimbawa yan, dahil ko nagtataram na opisyal gayon ito ng militar o pulis, igo ba gayon ng mga bodyguard yun? Supisyente na gayon diyan na igwan ng mga bodyguard, bako na itong papagilidon pa kita sa kalye. Tamaagi ang mga nasa tronos e dominasyones, dahil pwedeng matraffic. Inda ko sana sa Manila, kung iyo man niyan ang pigigibo, ba adigdi man sana sa probinsya pag binapasiriring adigdi, ang mga nasa dominasyones kanin mga tronos, mga opisyal kan gobyerno. Sa simpleng pagkakaaram ta, inda ko sa natabi, kung tama ang pagrumdum ko, ang pwede sa nang magwangwang yan, ambulansya, fire truck, buda sa mga polis na nasa operasyon gayud na emergency. Pero ining so, makulog ba ka paano sabot dyan pure plain power and ego display and trip. Natataday sinda pwedeng makasapar kan natural na flow kan trafiko kan susyudad. Are they special taxpayers na dapat eskortan? Pagilidon kitang mga pobreng tao, ordinaryong road users. Pero ang beses na yan makulog sabot yun, lalo itong sa sahid-sahidan kakan mga haggard, tuturuan ka pa, papabusin ka pang sugari bagaso, kakaunon ka. Inda ko sa natabi, pardon sa satuyang mga barkada dyan sa uniform sector tabi. Permi yan na inda ko sa natabi kay itong sinoy-noy na Aquino day kaan. Maski nga isa ba kay ito at one point duman sa Manila, puminundo sa traffic light. Tuod diyan several weeks ago man sa sarong hotel diyan sa Albay District, igwaning nakaantabay na naman na ma-escort na naman. Mababa gayud sa hotel subbisita, mapasiring sa airport or kunwat, igwa na naman ni mga escort yun. Baadig di man sa naiyan nagakaigwasin na ning ego trip pag abot sa mga bisitan da outside of Metro Manila yun, tadig di sinda, they feel na pigsasabur nila sa inda pagiging privilege mamal yun. Kami to, mga bossing kami, nasa tronos e dominasyones kami, gumilid kamo, ta kami dapat iguning security, dapat matrapiko. That's the simple message as it is, tabi. To the detriment kitang mga simpleng tikoy, tabi, na pipagilid sa tinampo. Makakuan ba yan? Ano ba yan? Ay, nakasubago yun na naman. Yan dyan sa may Washington Drive, pasiring sa Peñaranda Park. Inda kung si sa itong privilege mamala naman ito na dapat na imatrapiko. Dapat mahiwas ang agihan. Ta kami, bisita nindo. Opisyal kami. Nin gobyerno. Pardon tabi, pero talagang makainit na tama naman siguro na power trip, ego trip, yan, kunigwaning security concern, may mga bodyguard bagayan dyan, tabi. Ano ang pinagtatakutan? Ma-traffic? Ma-late duman sa indang destinong atindiran? O di mag-atab sinda dyan, dako. Mag-atab sinda ning oras, makaukod sinda na praktison kung ano ang pinagigibon niya to na ordinaryong road user and citizens, taxpayers, kung paano makaabot duman sa point of destination na daining espesyal na pribilehiyong ititao gamit ang resources kan gobyerno.
For so long nga time, iyon ang practice. Kahirak tamang digdig mga yaon sa luwas kan Metro Manila. Ang apod baga sa tuya, paano yun paminsan kan mga pag-iriba taman sa hanap buhay. Puros probinsya, sa mga barayta baga, uuwi ng probinsya. Mga reporter sa Manila, sa TV, sa Gabos, maski mauli ka sa syudad, ang apod sa imo, probinsyano, mauli sa probinsya. Prombe, mauli ka sa Iriga City, Naga City, Legazpi City, Sorsogon City, Masbate City. Napud kan Gabos, basta nasa luwas kan Manila, probinsya. Kaya gayud araw ka ng mindset kanin iba, para dilus ubos kan ibang mga nasa tronos e dominasyones na pag-abot duman sa lugar, kani dapat may pribilehiyo, may escort, may wangwang, bukas dapat ang kalye, daining dapat na maghara-hara dyan. Di ba yun? Di ba? O testigos gayud ka mo na mga kahiman. Ay nako, kitang mga pobre na nagmumotorsiklo man sana, nagtatricycle, magirili, taigong opisyal na maagi, igoning nga lang kaon opisyal kan gobyerno. Can they just not be an ordinary citizen? Sabi nga, sisa ito so nagpupropagar nin sarong proverbs na arugon nga ninduan bamboo. Ang bamboo, ang tree or shoot. Bamboo, baso, so kawayan. The more na naglalangkaw ka kan sa imong katungdan, the more na dapat kang magbaba. Pareho baga kan paroy yun. Pag minabong na nasupay ng paroy, minapap kumbaba na siya. Mahamuto na, minapap kumbaba na siya. Igdi sa to dai unfilled ta kay nang hilinta kay ni pure plain ego power trip. Yun. Permian igwanin mga bisita aling Manila. Inda ko na sana. Gumilid kita na mga kuan. Magayon nga ni siguro ka yun. Kung igwaning nagawurang magilid kita, budabiyo kita magdurupa-dupa, magluhod yun sa gilid kan tinampo. Kapag pardon na, pero sa totoo lang, inda ko sa natabi, kamong mga parantabay, kung you share the same view as I feel and as we see it, and sa pareho man na mga ining point of view na nakukuha niya to dyan sa satuyang mga ordinaryo, kitang mga ordinaryo mga namamanuaan. Maray na aga tabi dyan sa probinsya kan Catanduanes. Kumusta na kamo dyan? Sabi pa kan sarong texter, tsaka po ang hagad sirpiyo, pasalihon, paburo banking pa kan sa tahaw kan tinampo. So nag-alas-alas pa baga, alas-alas pa. O talagang paghara-hara ka dyan, diskwado ka, rimate ka. Di baga yung paharara pa yan pa, banking-banking pa. Pure plain ego and power tripping, tabi Sus Mario Sepot. Sabi naman ni 134, pamilya Uli, maray na agad yan sa barangay 8. Adobong baboy sa asin, Sus Mario sa kawali. Pagkatapos gulay na lubi-lubi, na may lada, may sili, tinapa ang bangot, siram sana yung gulay na lubi-lubi, may lada, buda bangot na tinapa, buda adobo sa asin sa kawali. Anak ni Teteng, pamilya oy, masira mo ng panguntuhan indo. Unaramdum ako, igwa ka aning memorandum yata so LTO, LTO, na strictly dahil magpara escort kan mga arugayan, Tabangin na nindo kami, my dear listeners, kung arin duman susug salay, kung arin sanaan mga dapat na escortan mananggad. Mga haggard na yung tabi, nagdadangog sa Tabaco City, maray na aga tabi dyan sa Tabaco City. Maray na aga Sir Edsel Guerrero. Maray na aga tabi sa mo Sir Edsel, tabi. Mabuhay ka mo dyan, CAL 2D. Maray na aga kay Sir Don Caloy Andes Loria.
kang 2D 2025. Maray na agad tabi sa indo. Kumusta si CAL 2D 2025? Kaloy Andes Loria. Buda si Sir Edsel Guerrero. Maray na agad tabi sa indo. Diyan sa Macapa Corporation. Kumusta si Chu Henry, Sir Edsel, ha? Buda si Chatit na Guerrero. Kumusta tabi? Sige, may report na kita dyan sa luwas bago kita mag-station break. Buda time check. Isihon ta daw ang darang informasyon man sa Premier Distrito. Yaon dyan si Kumpadreng Jomar. Marhay na aldaw, Kumpadreng Jomar. Salamat pa rin Pio, tinawanin pagonrang unya na aga sa flag raising ceremony kan lokal na gobyerno kan Tabaco ang sarong traffic enforcer kan syudad. Ini matapos na kasuod magresponde si traffic enforcer Crispin Boncodin sa sarong snatching incident digdi sa sentro kan Tabaco. Dai hinungukan ni Boncodin ang suspitsado na burbitbit na ang wallet kan biktima. Nagparabukodan ini sundo na makantos pa duman sa merkado publiko hali digdi sa may parte kan bus stop sa sentro kang Tabaco. Sundo na makorner na kay ini ni traffic enforcer Boncodin ang suspitsado na si Sandy Patalier Yan. ang Galicia Rapu-Rapu Albay. Taga-Rapu-Rapu. Oo. Nadakop niya ini nabawi su wallet ni Bernilyn May Consulta kan Piwi Albay 18 anyos ini, estudyante digdi sa syudad kan Tabaco. Irakman, inisnatsan kan wallet. Roger on that. Naibalik niya so wallet asin dahil lang kay ni tulos na nagrekognisaran lokal na gobyerno kan Tabaco sa heroic na hero kay ini ni traffic enforcer Boncodin. Ngunyan sa ginibong flag raising ceremony, sabay naman na inapod sa stage si Boncodin ni Mayor Criselagman Luistro, iginawgaw ang certificate of recognition, Yan. saka ang personal incentive na kwarta Yan. na day naman ugaring pigbuyagyag kong gurano Kan- bilang personal na pasasalamat kan alkalde digdi kay traffic enforcer Boncodin. Yan. Hindi po mong tabang sa sarong biktima, snatching, orgulyohin na sarong ka sa mga enforcers sa mga syudad kan Tabaco. Tatawan niyo po kamo si Certificate of Commendation. At the same time, iba man po akong personal na itatao sa imo na insentibo sa marahay na trabaho. Nasabay kayo ni nangapudan man ang alkalde sa Gabos na Ciudadano na pangarugan ng arog kayo mga gibo na magtabang sa mga nangangaipo nin tabang. Yan. Diugmahon mo ito si Boncodin. Po, makatutang tularan taman po si Crispin. Nasa linya pa nga pag-serve, no? Inisip niya talaga niya po responsibilidad bilang sarong enforcer. Ako sa na-enforcer sa trapiko, kundi enforcer Ang problema na lang kayo ni Pade, kung pagkatapos kang Gabos na ini, di man nag-file kay kaso sa biktima. Yan sana. Naibultan na sukan su pitaka. Roger Ronda. Yan sana. Ay nago. Pero na kita, sabi nga ni Mayor, di kita madisesperar sa mga arog gayan, ang importante, igibuta sa obligasyon na makatabang sa satuyang kapwa. Yan. Sige. Yan pa rin, mga dagdag na balita, Jomar Bien, DCGV. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya. Ali dyan sa Tabaco City. Congratulations duman kay Traffic Officer Boncodin dyan po sa Tabaco City. Good deeds na pinagasabi. Keep it up, Mayor Tribe increase. Kay Sir Boncodin, saludo kami sa imo. Sige tabi, sandali po muna. Ito po muna ang sa tuyang dapat na asikasuhin. Oras, Pilipinas, sakto.
Alas 9:30. An oras hatod sa Indokang. Wilkins Distilled, because your family is worth it. Worth of Wilkins. Bimeg Integra with Immunoboosters. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kada ako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga. Dugang pa dyan ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Halal certified as in Gibok and Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. Sarong certified company na tinawan ng Certificate of Good Manufacturing Practice huli sa matanos as in malinig na proseso sa paggibok ang gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores, asin drugstores sa indong lugar. Kaya ano pa ang hinahalat nindo? Perming kumplituhon na daw sa Jim's 3+1 Coffee Mix. Para ang labnaw moments, kibuhon, shining moment. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Magdyan na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, Pinas lakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang dapat ang gibuhon pagkatapos nin baha? Likayan ang pagkakan na nalubog sa baha. Pakalakagaan ang tubig antes na inumon. Ipa-examine ang tubig kung libre sa mikrobyo. Dahil basta magpasyar sa mga inagihan nin baha, nganing makalikay sa aksidente. Dahil magnutdot sa mga electrical equipment sa binahang lugar. I-report sa otoridad ang mga naraot na linya nin kuryente asin tubig, asin mag-ikmat sa mga peligrosong hayop, siringkan halas na nagruruluwas dahil sa baha. Sarong bagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR.
Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ali. Kung presyo ng patabay mataas sa merkado. Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Tech Center 0917-111-7423. GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose mas true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomay is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nong Meat Shop is located at Demetrio Street, Barangay Canalicaba, Santa Baco City. Kay Kuya Nong nakita, nakaparato ka na, makita ka pa. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Antabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta kan Department of Tourism Regional Office No. 5. Hosted by Romel Natanawan kan DOT5 as in News Manager Mardela kan DZGB. Turismo Bicolandia. Aramon ta. Programang matukar kan mga tigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin mga
gagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisilbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5. Mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, aramon ta, alas 11 sagkod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita! Orago ng Bicolano, ang hanap buhay. Kaskasan ko, babanatan ko. Ang kulog. Babanatan ko. Kan Rexidol Forte. Bilis panat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawak, asin kalintura in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yes, tama. Thank you so much, June. Dire-diretso kita kan mga istorya sa luwas. Nasa linya man si kumpadreng Jimmy, 3rd District, Pading Jim. What's happening man dyan? Good morning. Yes, salamat Abi, Padi. Maray na aga sa mga paraantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, may pinag-schedule na concert digdi sa Banwaan kan Kamalig sa Bypass Road tabi pa sa October 3. October 3, partner ini kan lokal na gobyerno kan Kamalig asin Governor Buboy Hamor kan Sursogon. Parte ni kan pagpapasalamat tabi pa ta nalampasan baga haros sa dainat ki kaso ki COVID digdi sa Banwaan kan Kamalig sigun kay Vice Mayor Ding Baldo. Yan. Kumbaga, although may executive order pa man pinalwa si Mayor Kaloy Baldo na maski nga ni kita day na ning kaso, pero day paglingawan man giraray, day makarelax, permi man giraray rumdumon sa mga health safety protocols. Maski iguananin mga pag-teripon-tipon, kaugmahan, iyo man girarayan na susunodon tabi pa de. Apat na banda ini digdi sa Bypass Road. Berte ni may imbitasyon si Vice Mayor Ding Baldo para sa publiko dagogunta. Po kami mag-irinig. Concert po. Apat na banda. Diyan po sa Bypass Road. Ayun po. Sa October 3. Monday po yan. So, ano yung bayan? Libre ka po? Libre po yan. Part na ba ano kan Sursogon? Anong ano yung ayos na iba na tibis ka man eh. Apo. So, after pandemic, gari yun na yan. Salamat man. Salamat. People. Actually, medyo back to normal naman po kita. Although, siyempre nag-iingat pa rin kita. May nagluwat nga rin po baga na executive order at kay Mayor na pagsaluwas. Kung may option na kitang day mahal ang face mask. Okay, so yan tabi pa din. Yan, Good news na ini, mga sinyalis na ini, napapabalik na kita sa normal. Roger. Sige. Okay, so yan tabi pa din. Sa ito yung mga dagdag na informasyon, yaon mandigdit ka. Tatapos pa sa nakan-regular na sesyon, yaon digdi si Kagawad Rodi Liosala, kataning niya sa phone kaning mangga. Okay ni, Yaon na naman na sa konsento ang lalaking an. Siguradoan yaon na naman na. Ay, sinay ni mawara sa concert. Sigurado. Pasar ka natin sa concert dili sa Kamalig. Iyo tabi pa di. Ang tukat yan pa di. Bachelor. Pero totally damaged na. Mga buwa. Mga informasyon, Jimmy na salita ni si Jimmy nyo. Salamat pa di. Diyan kay Pading Rodi mo na kay Pading Jimmy mga bubuwa. Ay, dago tabi sige, diretso na kita kan sa tuwing programa. Ano ba itong umuuging? May umuuging yun. Okay na, sige. Yeah, very good na. Igwang konserto da dyan sa kuwan sa Bypass Road sa Kamalig. Bueno, ano pang gusto nindo Tresia na pag-uroy restoryahan ta? Udah June. Ining so manangod sa kuan sa makulugnan bangs ta ka ang kumpadre paano ta
na explicar tanaan gabos the legal side basado sa satuyang mga pagipaghuron. Kaya ala paano ade may sarong concurring opinion na ipinaluwas June ang sarong Magistrado mismo kan Korte Suprema ang Korte Suprema baga yun iwan ang the highest and the final arbiter kan gabos na kaso sa satuya sa Pilipinas. Yan. Si Justice Sandoval Gutierrez kan Korte Suprema igwanin manunugod ini sa popular bagangon yan di sa Albay na pigpaparagamit na Vox Populi Vox Dei. Yan. Igwa siya kaaning concurring opinion sa sarong kaso. Narumduman nindo kay ito so kainitan kan People's Initiative several years ago tabi baga. Si igwaning kaso nakasaangat sa Korte Suprema manunungod sa People's Initiative. So pagliwat yata ini kan kuan kan kung tama ang pagrumnubo kang konstitusyon Buddha so manunungod pa sa ini manungod sa mga kaso nin eleksyon na piga kapital so numero yun kan mga boto na nakuha nin sarong kandidato. Yan, nakaabot ini sa Korte Suprema using People's Initiative ta iyo dayan an boses kan Diyos ta boses kan tawo Vox Populi Vox Dei duman so argumento naka sentro sa nakasarong kasong nakaabot ining People's Initiative sa Korte Suprema. Sabi ni Justice Sandoval Gutierrez word of wisdom from a concurring opinion of Supreme Court Justice Sandoval Gutierrez Vox Populi Vox Dei, the voice of the people is the voice of God. Nabasa ko na ni kan sarong simana pa pero utron ta for us to masagum ta talaga Vox Populi Vox Dei, the voice of the people is the voice of God. Yan. Sabi ini ni Justice Sandoval Gutierrez. Caution, pag-iingat ngaya, caution should be exercised in choosing one's battle cry lest it does more harm than good to one's cause. Pag-iingat ngaya ang dapat na gamiton sa pagpili nin ano man na rallying point o ito bagang supang inspirar para ibusol ang sarong kausa ta dipisil ngaya ta tibaad mas gulping ngayang danyos an idulot kaan kaysa sa karahayan na gusto niya itong makuha. Kumbaga, mag-ingat kita sa pagpili nin mga filosofiya, nin pagtubod na iyong gagamiton niya itong battle cry sa sarong kausa. Tatibaan ngaya, masasala kita, magdulot lugod ngaya iyaning mas gulping problema kaysa sa solusyon na sa tuyang tigmamaot. Yan. In its original context, the complete version of this Latin phrase means exactly the opposite of what it is frequently taken to mean. Sa original ngayang kumpletong konteksto, sa original na birtud o kahulugan kan Latin phrase na iyan, exactly kabaliktadan iyan kanso sa tuyang pinagagamit niya na iyon na ayon sa interpretasyon. Kabaliktadan sabi ni Justice Gutierrez Sandoval, it means exactly the opposite of what is it frequently or what it is frequently taken to mean. Baliktad so pagsabot, baliktad sa tuyang pagkasabot. Pigagamit nga to ngayon sa baliktad na gustong sabihon. Sa original ngayang konteksto kaiyan. Yan. It originated from a holy man
the monk Alcuin sa nagpuon nga ini sa sarong banal na tao, sarong mungha na si Alcuin na nag-advise da ki Charlemagne kay itong mga nagkaaging panahon. Nec audiendi cui solent dicere vox populi vox Dei quum tumultuisitas vulgi semper insaniae proximasit. Iyan so complete text, original text kan vox populi vox Dei. Meaning, sabi da, and those people should not be listened to who keep on saying the voice of the people is the voice of God. Since the riotousness, dagugon nidong maray, riotousness, bakong righteousness, riotousness of the crowd is very close to madness. Yan. Paggulpi bagad yung tabian, nagkakasararo sa sarong interpretasyon, gulping numero, mga maisog na yan yun. Riotousness of the crowd is always close to madness. Madness. Tatibaad, so interpretasyon kan nakakadakol ni numero, baad sala na an aplikasyon. Yan. Perhaps it is by providence that the true meaning of the Latin phrase is revealed upon petitioners and their allies, that they may reflect upon the sincerity and authenticity of their people's initiative. History has been a witness to countless iniquities committed in the name of God. Yan. So history da, so mga panahon, nagid ang testigos na sa dain na mabilang na iniquities. Kumbaga, tibang na pag-aplikar, makaustis yung pag-aplikar, na kumitir ang mga bagay na yan sa ngaran ngayon ng Diyos. Wars were waged, despotism tolerated, and oppressions justified. Yan. Ito nakakadakol baga paano sa naning numero diyon bako? Oppression is justified. Kadakol sa numero ninda. Majority. Iyon sa pigagamit nindang filosofiya. Vox populi vox Dei. Yan. All this transpired as man's boast of God's imprimatur. Today, petitioners and their allies hum the same rallying call. So mga petitioners, so nagsaangat nin kaso sa Korte Suprema, itong sa People's Initiative bagang kaso, pareho nga yan, pigagamit nun yan, piga susundanin ng filosofiya. The voice of the people is the voice of God. Sabi digdi, after a thorough consideration of the petitions, I have come to realize that man, with his ingenuity and arrogance, has perfected the craft of imitating the voice of God. It is against this kind of genius that the court must guard itself. Yan. Dapat ngayon na mag-ingat maski ang mga korte sa pag-entertain kan araw ka ng mga ideya at tibaad ngayon magamit sa sala. Igo bagad yun, pagdakol ang numero, igo ba ang kasabihan, yes, you may have the numbers, but legally, you may not be on the side of the law. Ibagad yun, yes, you may have the numbers, but legally, you may not be on the side of the law. I-aplikar tangon yan. Igo ang pigahampang baga ining disqualification case, si Governor Noel. May decision so first division kan COMELEC na found out kan COMELEC basado sa indang decision pagdadangog kang kaso na nabalgar nga ni itong so prohibition na dai dapat mag-release ning kwarta nin tao during election ban kaipuhan maghagad nin permiso sa COMELEC tanganing maging legal iyan. Ito ang ito ang na-found out kan COMELEC na nabalgar kan sa tuyang gobernador. Na pigdidepensaman mo yan kan gobernador, tabi. Never at issue ang numero yun kan botong nako kan gobernador. Dai iyan pig-questionar.
In fact, dainga ni iyan tabi, naunambitan sa kaso, tabako man yan so isyungon yan. Tadaimanin boto na nawara, hinakbas, dinaya, binawas or what. That is not the question. The question at bar is supagdeterminar kung igwang nabalgar na regulasyon durante kan campaign period si Gobernador Noel. And dahil nangangahulugan na tamili, dakul ang nagboto yun, dahil na pwedeng irespetar ang lay. Iyan ang gustong sabihin kang Korte Suprema ka ito, ni Justice Sandoval. Kung dakul subotong nako it will not justify na ma-exempt ang sarong persona na dakul ang nagsusuporta ta bilog na munisipyo nagsusuporta sa iya, bilog na probinsya o bilog na susyudad, it will never exempt ang sarong persona na tamili dakul ang nasa likod niyang tao, it will never exempt him or her from any liability kung igwas siyang nabalgar na lay. Bakit yun? Day ta pwedeng gamitin argumento na dakul ang nagboto. Day man sa question iyan sa kaso ngunyan tabi. Madesisyon po so Comelec and Bank basado duman sa issue in the case at bar. Ano po itong issue? Itong supigasabing may nabalgar ang gobernador. Iyo anang pigdidepensaman ngunyan ni Gobernador Noel. Duman sindan nagdidepensa sana. Bako ining number of votes. It is never at issue at hand tabi. And you can never justify na por sobrita dakul ang nagboto, mayoriya, gana nga ni, overwhelming majority, it does not give you the license na ma-exempt ang sarong personang tigsuportaran nindo kung igwang napatunayan na binalgar na regulasyon kan Comelec. Bako, taan luwas takaan. Kung susunodon niya to ining pilosopiyang pigagamit nindo na Vox Populi, Vox Dei, ang luwas takayan yun, anarkiya. Natamili palanda kuluso nagboto, dahil na pwedeng papanimbagon kung igong ma-found out na pagbabalgar sa lay. Hain na supig sasabi niya to na we are a government of law and not of men. Yan. Kita kaipuhan magpasairarom sa espiritu asin birtud kan lay ta iyo yan ang nagbubugkos sa satuya tanganing dai kita magkaigwa nin anarkiya. Nguyo tabi yan ang gustong sabihin ka na. So ang nasa tuya pang punto nga ni Dingding Saro is dapat i-guide niya to kita para riho i-guide taang sa diri niya to pasisiring sa tama yun na konklusyon based on law and based on fact and based on the rule of civility. Bako itong susapadakulan ning numero sana. But we should always be magpairaram kita sa espiritu asin birtud kan lay tanganing da kita umabot duman sa punto na padarakulan na sa nakita ning numero an luwas kaan anarkiya. Maset aside na tabi sukwan so so espiritu kan lay. Yan. Aram po yan kan grupo kan sa tuyang good governor, Governor Noel. Aram yan kan sa iya mga abogado na ang issue digdi bako man ining number of votes. Ang issue digdi is dapat na suportaran madepensahan kan sa tuyang gobernador itong suna kwan so sa iyang sadiri manungod duman sa nagdesisyon kan first division kan Comelec. Ano po? So yan po siguro not unless na igwadyonin panibagong development kan istoryang iyan, I will now rest my case sa pagparadiskutir kan istoryang iyan tabi yun. Tama kasawa na. Maghapot ka mo sa mga abogado tabi, sa mga nakakaisikan election laws, never at issue ining mga botong pinagasabing dakol na nako bako yan na issue.
parang ano ba yan, threat na, sige, pag na-found out na may violation, dahil pwedeng halion, tadakol kaming nagboboto, o nakaboto, mamundo po yan. Takaypuanan, magpasumitir kita sa espiritu kanlay, rule of law, tabi, ha? So, yun na po muna, tabi, anta, dipisil, kung sige makakuha na not unless na igwanin panibagong mayor na development kan. Sabi ko na nga ni kay tubaga, subaybayan ta ini, and let us be very, sabi na nga ni, analytical. Subaybayan ta ini ta, interesante, ngapit na panahon kung saan kita kaini dadarahon. And yan, haloy pa po yan, tabi. Haloy pa yan na madidesisyonan. Nakasangat na duman sa sa Comelec and Bank. Haloy pa po yan na madesisyonan. And in the meantime, sabi nga ni ibaga na Congressman Joey in kan 2nd District, let's do our jobs, let's do our daily living. Buda ni Vice Governor Greg Slagman, chill lang tayo, didesisyonan yan, haloy pa yan Ta siyempre, igwapaanin mga legal maneuverings dyan po sa sa Comelec and Bank. Haloy pa po yan. Magsala, ma-eleksyon na naman lamang, dahil pa na desisyonan. Depende po sa dalagan kan investigasyon na pagdadangog kang kaso ta. Maray kong iso na naaatindiran kan Comelec and Bank. So, yun na po muna tabian na we rest our case na muna sa pagpasabot man. Taan sa Kuya Digdip, I personally is makatabang kita na makamold kita ning opinion basado sa logic, as in basado sa espiritu kanlay. Po? Yan. Bako itong lalo tang sa salmugon tabi, tadipisil kong nadadarataan publiko sa salang konklusyon. Habutang umubot sa punto na gabos kita di napapasiring sa salang konklusyon, not based on facts and law. Bako, sige, dyan lang po kamo, tama barata kitang alas 10, buda mga mahanap buhay pa, bakaliis ka ini, mabulta ang tingog kan banwaan. Plemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, enod sa Gabos. Alas 5. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na agaw ya po na alas 10 na barenda sa lado na sumpang sa reklamo o pagkakapreso
kansisay man na masuhay sa nasabing direktiba. Nagluwas man nakasabay ini kan mahiwasan na epekto kan pagprapado kan uminaging bagyong Karding sa mga ibang lugar sa Luzon. Sinabi ni DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na sindatulos man na nin advisories sa mga lugar na ipapairaram sa state of calamity kan mga lokal na gobyerno. Alas 10 na Bareta, pinagsurat yan tarabang-tabang sa newsroom, News Manager Mardela, News Direct Edwin Peralta, sa pangalan ni Angel Mustasa, June Napoli sa technical control, asin si Richard Atos, kay Astor, si Truy Salitana. Ako man po, si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo Energy, magpursigi. Bimeg Integra with Immunoboosters. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. GSM Blue, choose what's true. Choose GSM Blue. Eskelan, sa Eskelan, mas gagaling ka. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakal. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang tawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. In the life you have a So choose not sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose not dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance.
Iba talaga ang laking Integra. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol. Ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan. Magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan dito sa DZGB. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.in. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung daiman, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync, ascorbic
Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. Ang ATC Vitazinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitazinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitazinc every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Good morning! Try the new Jim's Papaya Soap with papaya extract, vitamin E, lactic acid, and salicylic acid. Clinically proven to lighten and moisture skin in just 7 days. Hindi po madaling matunaw, kaya sulit ang 20 to 50 pesos nyo para sa bilis kinis in 7 days. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, and TikTok, Jim's Papaya Soap. Sa inman magduman ang pamilya mo, kigibuhon mo ang kabos para sa saindang salud asing kaligtasan. Kaya malalaoman mo ang Wilkins Distilled, the water most recommended by doctors for children and pregnant women. Because your family is worth it. Worth a Wilkins. Based on the IQVIA HCP study 2021. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitazinc. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much sa June. Welta na kita sa programa. Igwa na po kita ni 18 minutos makalapos ang alas 10. Nin pagkautos sa mga nagluluto dyan in panguntuhan na pasiram si Ramon. Sabi nga ni ibaga ni News Manager Mardela, pasiram si Ramon tanganing mga premyuhan. May mga report pa kita bago mag-wind up kang programa ngayon ng Martes. And good morning, Mantabi. Please go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, formal lang pinaunahan kan Albay Provincial Education Department o PED-Albay sa pangenda ni Dr. Cham Zuniga na payout ninda para man sa mga para sa educational assistance sa mga estudyante sa primary, secondary as in undergrad level digdi sa probinsya kan Albay. Ningunyan na-confirmar kan DCGB News na nasambitan ng opisyal kung saan kasuod makota na schedule kay ni alagad dahilan nga ni sa may suspension of work and classes ipinag-move ninda iningunyan na aldaw. 300 more or less 300 na target ninda na matauanan kan 2,000 pesos kantidad na educational assistance ngunyan na aldaw. Ang pagirumdum sana ni Zuniga sa gabos ng mga beneficiaryo na piling beneficiaryo iyo ang gamito ng GAD na nitama sa allowance o kaya mga gamit sa eskwela ang mariresibing kwarta dahilan sa intended din sa educational assistance bako sa kung ano pa man na bagay. Ginawa ni Linaw kan opisyal na talagang inagimaninda sa magkakanigong proseso as in evaluasyon ang pagpili kan mga benepisyaryo kung kaya dahil man na dapat na ikabahala na mga dahil mapipili o kaya napili man na benepisyaryo may kinaraman sa nasambitan ng programa. Ayun so kuan ansa no so nasa sistema na kan LGU kan Albayan no. Yes po, Sir Pio. So yearly yan na ipigda tao. Yes, yearly ipigda tao. Yes, okay, sige. And sabi Sir Pio, and sabi man ni Zuniga, magantabay na sana sa mga text na ipapalawas sinda sa mga sunod pang schedule kan payout para sa educational assistance. Roger. Si Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat sa istorya. Alin yan sa luwas. Sige, magayon niya na tabangan ta, duro-diretso ining sa tuyang mga pag-iriba sa syudad, sa edukasyon tabi, lalo na para rihutang tios.
Dakulaon na bagay yan na pig-release kan Kapitolyo 2,000 na cash. Yaon na yan sa sistema paano kan Kapitolyo, diretso yan maski sisay pa magtukaw dyan yan na assistance yan para sa mga estudyante po. Sarong report pa bago kita mag wind up, mag closing time ngunya na Martes. Joshua, good morning, please go ahead. Naputol. Hello Joshua, iko-connectar ka ni June, dali lang ha. Ray na agad yan kay Sir Edsel Giraray na Guerrero sa Indo kay Cho Henry. Kumusta na Cho Henry? And Tia Tit, alay na kundi nakatana kan adobo sa asin. Maray na aga pala. Ay, so saro pa ha. Bago kita kay Joshua, so ipinag-forward ni Doc Gahiliego, malilingawan ko tabi ha. So mga mapabakuna tabi ngunyan, ito yung schedule kan City Health Office, Pinas Lakas sa tabangan ta. Igo po nin bakuna ngunyan, fixed po ang sites dyan sa sa LC3, dyan sa may airport dati, sa likod kang Pepperland Hotel. Pabakuna ka mo dyan tabi. Gabos pediatric group sa mga aki, 5 to 11 years old, first and second dose. Pfizer ang yaon dyan para sa mga aki. 12 to 17 years old, first and second dose, pati booster. First booster, Pfizer, yaon dyan sa mga aki ha. 5 to 17 years old, gabos, pwede dyan. Sa adults naman, first dose, second dose, booster dose, second booster dose, Pfizer and Sinovac dyan sa LC3. Sa mall naman, sa SM Igwa, sa Yasiano Mall, sa Ayala Mall, yan, katabang sa Team PNP, members kan Team Amy sa Yasiano, Team LCH sa SM, Pedja Group dyan, pwede sa SM, sa Ayala, sa Yasiano, mga Pedja, 5 to 11 years old, 12 to 17 years old, buda senior citizen. Sa DepEd vaccination, ngunyan tabi na aga, sa Buena Vista Elementary School, covered court, yaon sinda dyan. Buda pagkahapon sa Bariis naman, yung Team Rose, Dr. Merioles on call dyan. Sa Buraguis naman, ngunyan na aga, Buraguis Elementary School, covered court. And market vaccination dyan sa Legazpi Public Market. Team 1, si Dr. Paran ng yaon dyan. Albay Market, si Dr. Paran, yaon man dyan. On call. And sa Ago, igo dyan sa Ago Hospital. And Amec BCCM. Tapos, may bloodletting patabi ha. Bloodletting, so pagdunar ng dugo, Pinas Lakas dyan sa Bugtong. Si Dr. Merioles and team. Tabi? Sige. Yan ang informasyon man hali kay Doc Alec Fulbert Hiliago. Kan City Health. Duwang report pa kita. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, good morning kami Sir Piyong. Good morning sa mga paraantabay, sa mga dagdag pang bareta. Dain ang warning, ticket na tulos ang igagawgaw. Kan mga public safety officers o PSO sa mga driver na minaparada sa mga bako otorisadong parkingan sa palibot kan Daraga area. Iyan ang sinabi mismo ni PSO Chief Vic Lyra kung sa insigun sa iya, mas mahigpit na sindangon yan bilang pagsunod sa mahigot na pagirumdom ni Alkalde Awen Baldo na takwanin bagong pandok ang Banwang Daraga. Sinabi ni Lyra, obstruction sa tinampo ang numero 1 nindang problema sa urban area, lalong-lalo na sa parteng Regidor Street. Kung kaya ngunyan, dahil ng warning, tasigun sa iya, haloy na ngayaan mga warning na yan, ang dapat ngunyan enforcement. Mientras tanto, patakod ka ini, ipinarapod man ni Naira ang gabos na mga parking attendants sa palibot kan Daraga area. Ang tugo ni Naira sa mga ini, makipagtabangan na masaway ang mga driver kung sa insigun pa ki Naira. Tinda na mismo ang magturo sa mga driver kan mga tamang parkingan. Tangan day naman ini magparabaralag-balag sa palibot. Mientras tanto, aminado si Naira na magtuon kan maghigpit sila sa pandakop, samot-sari, anare sa binintang reklamo hali sa mga driver. Sigun kinaira, bukas siya sa anuman na reklamo, ang mga motorista pwedeng magpaabot ng reklamo sa munisipyo. Asin si Naira bilang PSO Chief, handang hampangon ang anuman na reklamo kan mga motorista. Yan tabi, Sir Pion, mga dagdag man na informasyon na ligid sa Banwang Daraga. George Bino, DCGB. Sige, saro pang report. Salamat Joshua sa report. Saro pang report ngayon na pagkaaga. Hali dyan sa 3rd District man kita. Kay kumpadreng Jimmy. Pading Jimmy, what's happening? Go ahead. Yes, salamat tabi pa di. Maray na aga sa mga parantabay. Magkakaroon niya to ang tagapagtaram kan Kamalig PNP. Si Police Chief Master
Police Chief Master Sergeant Marley Gragasin, manong din sa programa ngunyan kan PNP, ining pigapod na SISO, Community and Service-Oriented Policing System. Ano ining Community and Service-Oriented Policing System? Madam, CPO po sa angkor sa DCGB. Maray na aga, madam. Yes. Good morning din po sa mga tagapaghinanyog mo. Opo, salamat ma'am. Ma'am, overview po kan sa indong programa ngayon. Go ahead po. Oo, ipong sa SISO si Sir Jimmy kaya. Alay na po ining programa kang TNT with the NAPOLCOM. Iyo po ini ang backbone and foundation kang crime prevention, ito po mga programs and services ni tungkol sa crime prevention, digdi po sa satuyang locality. So ini po, ang mga programa pong ini, taguyod po ini kaibahan kang LGU, tapos sa mga stakeholders. So ang sustained activity ni po digdi, yung po so sabi mina na best practice ni, ito pong gift giving or relief giving sa mga tao na kung saan may title po siyang sa bawat katok sa pintuan ng maralitang mamamayan, munting handog ng kapulisan. Sa bawat putok. Katok. Grabe talaga. Sige po. So, ini po, sustained activity ni po ini, puun pa po ini kam 2014, way back ang si Police Major Esparago pa po ang samuyang Chief of Police. Sustained po ini kasi may mga stakeholders po na nag-support digdi, tapos na-recognize man po kang samuyang local government digdi sa pamamayo ni Local Chief Executive Mayor Carlos Baldo. Tapos po, hanggang ngunyan, sustain po ini regular or na monthly basis. Tigaduman ni po sa mga pobrehon, sa mga communities. Tapos, every month po, 25 packs po ang samuyang pigtatao duman sa mga less privileged families. Yun, opo. O di ngunyan tabi, madam, igwa ka mo ni pag-distribute niya na mga goodies tabi? Opo, igwa po. Okay. Sige, salamat din maray tabi, madam. Mabuhay ka mo dyan and good luck sa indong endeavor tabi. Opo, salamat din po. Okay, so mga may gusto ng mga members kan Kamalig PNP, sigan relibot, maski mainito. Madam, kay ba ining pangalan mo? Yes, si Queenie Bernardo. Queenie Bernardo, para kanta ni singer ini. Yes. Sa may patrol, sa concert. Joke lang. Thank you. So sige. yan, podwang policewoman kan Kamalig PNP, naglilibot sa mga department digdi sa lokal na gobyerno and sa mga barangay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jim Budadyan sa Komandansya kan Kamalig Philippine National Police. Sa pangarang kan tropa, salamat kasi do paghinanyog amang Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron.